Sut fydd y tywydd yfory? How will the weather be tomorrow? Sut fydd y tywydd yfory? To answer we use Bydd hi'n yfory. It will be tomorrow. Bydd hi'n braf yfory. It will be nice tomorrow. Bydd hi'n. Sut fydd y tywydd yn Bangor yfory? Bydd hi'n gymylog yn Bangor yfory. Sut fydd y tywydd yn Aberystwyth yfory? Bydd hi'n braf yn Aberystwyth yfory. Sut fydd y tywydd yn Caerfyrddin yfory? Bydd hi'n stormus yn Caerfyrddin yfory. Sut fydd y tywydd yn Casnewydd yfory? Bydd hi'n bwrw glaw yn Casnewydd yfory. Sut fydd y tywydd yn Aberteifi yfory? Bydd hi'n heulog yn Aberteifi yfory. Sut fydd y tywydd yn Caerdydd yfory? Bydd hi'n wyntog yn Caerdydd yfory. Sut fydd y tywydd yn Wrecsam yfory? Bydd hi'n bwrw eira yn Wrecsam yfory. Now it's your turn. Use bydd hi'n yfory to say how the weather will be tomorrow. Bydd hi'n yfory. Sut fydd y tywydd yn Aberystwyth yfory? Da iawn. Bydd hi'n braf yn Aberystwyth yfory. Sut fydd y tywydd yn Bangor yfory? Bydd hi'n gymylog yn Bangor yfory. Sut fydd y tywydd yn Casnewydd yfory? Bydd hi'n bwrw glaw yn Casnewydd yfory. Sut fydd y tywydd yn Wrecsam yfory? Bydd hi'n bwrw eira yn Wrecsam yfory. Sut fydd y tywydd yn Caerfyrddin yfory? Bydd hi'n stormus yn Caerfyrddin yfory. Sut fydd y tywydd yn Caerdydd yfory? Bydd hi'n wyntog yn Caerdydd yfory. Sut fydd y tywydd yn Aberteifi yfory? Bydd hi'n heulog yn Aberteifi yfory. Da iawn ti! Sut fydd y tywydd yn Ceredigion yfory, tybed? How will the weather be tomorrow in Ceredigion? Hwyl fawr!